أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أمها لوبيتي عزتي أخون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أده رمضان ما هو أمي فهود واسطة ترين دوهجا فرض نماذج فهو الله سبحانه وتعالى جيكولو جتبه إله دين كمس منبرك ذكرك مراجعك دسكر مكي إله سبحانه وتعالى إله ملائكة جهود دواتا علم مجتشن إراد كرفيا وانا كمان الله سبحانه وتعالى ماتيريغما ملائكة جهود دواتوغا علم من إمم همر واش. أده إنسان علم منجه عمل نفس وسنا لارو علم منجه مولي حياتوغا ميكورا ديغو داتوروغه مولي مقصدكي أمازكي كوبياكن كم ميهاكو وسنا فكر كرمون إينا حياة بطن كرم ويغوي عمل إحساس كوري. أده كوبياتو علم من إنسانكي علم منكي كومبيتو علم من أي كونتاكونتو ميواني كي هنتو داني كونتاكتو علم من جينا فهرا كم ميها كبس عمليا وسنا لوني إميها كهون حالتو حسابك جاينا هون حساب أي أنا وسنا حساب ور بارو كذا بدو وريه أي أنا وسنا حساب وربود ويفاري وريه وربود مسنجي أي أنا وسنا حساب وربود فقير نيكمتشي أي أنا وسنا حساب ورب بالكش نيكمتي ميه أي أنا وسنا حساب وربود بارو هوري ورقدا جبارو هنغرام توغا إمي ورقدا حملا ديوه كوماندر أي أنا وسنا حساب. أده هنمس إنسانا كم ميها كو إميلها كو أميل نفسك وسنا جهني مولين يهين حسابكو. هذا كيرت قرآن الله سبحانه وتعالى وحي كرباني سورة الإنسان هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. فهي إنسانا مچا دوستكين هي إنكي إنك ماتين هندان التلفوا نوتا إنك إبس ذكورة نمك إنكي وامي هيك من ندنا وقتن إنك مچن هي هذا مين إنسان. الله سبحانه وتعالى دنيا وفدوا إتم مليون نهارك كارت وعند دارو مثالك ألومن ترين بيفلك وفهمي نوارستك فانسا كم فنجا إتم مليون نهار تك ديه يروغا كم هي سامنا ده إينا نيك فاستولس فسهارو هديهارو إمّا جنوعين أديها نوديها عرفوغا إينا واقعي وعند دياي ديو مفهوغا دين إينا الدنيا كوني إكمل ألوغن من عامكم مبيسلني كونغو تكا أبدوس إيناك أميل إحالة تنهور حساب حساب ومتى مستنجب وجيا إينا فوني بوداوي وريه وجيا جبارو كبرو وريه بالكشمي وجيا فقيرو نيكمتي وجيا إينا حساب هيتامكو إكما مايوس باليميه وجيا إكما هيدت كي حساسكو مي ألغون مغ ويستون إمبور حساب. هذا هيولفا رانغالو صالح الله تقواري الله لوبي وديغنوا رانغالو علك ومتكا إينا ويستون جهني حسابكو إينا أصلهم إينا وفدوي قطهم إينا دنيا جهدا كورا مدتهم إينا الله حضرت الدا حساب إيرون الله سبحانه وتعالى روحي بدنا فدا عملتك دنيا غورك إينا كورا ميه كبان أدهم الله ما هي كوراني فإنسان أجا مچن هي دوستك إينا جواها كيسنودك إينا لونو كم بس نيجي إينا بيتنا بس نيجي دوهين هي أدم مياه توكا علمورين باي رأي تكوغا خاصة الطبري من فد بيفلو أدوني كوري مفسر مياتوغا إنسانا مانيكي آدم عليه السلام غوتوغا بودا جنوا فوني ألمن كم إنسانا كان نسبة في نموس مياتوغا مذكور كوروي إنسانا كي آدم عليه السلام فإنسانا مچن هي إنكي كاكو كان نيجي إنك ذكر في سنو كوروي علمر بدالواني طبري بدالوني رحمة الله عليه الله سبحانه وتعالى ودا بين دنيا كون وفدوا
مخلوق تكون لفا إم فهم مفدي مخلوق آدم عليه السلام كي إنسانك إم مخلوق أدي آدم عليه السلام ماشين الله سبحانه وتعالى إكليك فان سورة كرب مفهو فرانا نالو فاوس سالي سهر ويتو يجندي وفدوا فريهم سورة كرب فريهم قطقا لفا فاوس سورة فرانا نالو وسالي سهر ويتو يجندي هذا مياتو يتنن إكمن إشارة كرب هذا دين يفهوغا ياتا جهيغن الله وحي كرواني إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا هذا كوري آياتك آدم عليه السلام وحكي جهيغن أن آياتك آدم فانوغ دارينغ وحكي هذا اتنوغ إنسان كوري آياتك آدم فانه إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج تمن إله إنسانا وفدويمه هذا مي إنسانا آدم عليه فهوغا يا إكليك فانوغ داري كولون يا إنسانو إكل ليفاوا فنتككم تمن إله فدويمه إكل ليفاوا فنتككم فجعلناه سميعا بصيرا أدي إين يكي فريهم يا فنا أدو إيه ميهك غتوغا لبيمه هذا بلوا مي آية تكون علمرين دليل نانغا ميدو كيرت قرآن بعدين تصادستك أهرب فورا جندو سويت بجن ديارو ميدو ما ميهاga رحيموغا إنسانا وفدي غاروبا غني إينا ستيج توغا بودوغين ياس ويهاغين ويهن دكا يانا مدتوغا ياس ستيج تا كيرت قرآن رسول صلى الله عليه وسلم ಗೆ ಎತಂ ಹದೀಸ್ ತಕೆಗ್ಗ ستيج ತ ಡೀಟೇಲ್ಸ್ ಕೊಂ ಯಾಸ ಹೆರಿ ಎಲ್ಮೆರಿನ್ ವಿದಾಳವನಿ ಕುರ್ಆನುನ್ ಎ ಸಾಬಿತ್ ಕೊದ್ದೆನಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾಗೆ ಉಫದ್ದೆವುಗೆ ಮತಿರಿಕಮೆ ಮಿಯದು ಹಿಸಾಬ ಅಳಗೊಂಡು ದೇವನಸ್ ರಸೂಲ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಮಿ ಗೆನೆಸ್ ದೆವ್ವಿ ಖಬರ್ ತಕುಗೆ ತೆದುಕಮ ekale faana devvi mu'jizage mativerikame mikan kamun algon men ange adene ade hijrain sateka wana haruga tobari vidalwani kike ei fentikkeke ekkolleifa fentikkeke etage wahi korwani firihem mihaya anghem mihage demihunge sababun e demihunge manawi ekkollewuma fahuga Allah subhanahu wa ta'ala insana levi edu sore befulun denega me ilmu mechabinako miedo algon mena mi science ge hagigetta saaf kafenna me ade e insana ufeddevi marhalata insana ufeddevi goy Allah subhanahu wa ta'ala suratul hajj ga jennawani ya ayuhan nas inna khalaqnakum ya ayuhan nas ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim هذا إنسان الله سبحانه وتعالى من مخاطب قرباني إيه إنسان أي إيه ميستكون نبي يا أيها الناس هذا الله سبحانه وتعالى وفد بهورها ميستكون مسلمنا كريستياننا يهودينا إبسدينا قبول نقرأ من هورها من كيف كان إمّنك ماتشان أنن هوري كنتت يا أيها الناس اتقوا ربكم تيابامهم كبير إله تيابامهم بيروتي واش كيف كان إن زلزلة الساعة شيء عظيم هم كشورون قيامة دوهوغا أننا بينهلمكي بيرهوري بدوغن وا بينهلمكي ورب بدوكمكي كيها بدتواني يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد ade eduhum tiyabami huna fennane e binhelumuge warugada kamun mamma vihafawa emme lobiwa tuttu darifulu e darifulu matin handannati darifulu ellalane e kamuge bodu kamu mammage onguke teregawa ena gaatun de emme lobiwa darifulu e halatuge nazukkama biruwarikamuge bodu kamu e darifulu sellalafa ಏನಗೆ ಅಮಿಲ್ಲ ಸಲಾಮತಾಗೆ ಏನ ದುವ್ಯಾಗನ್ನಾನ ವತರನ್ನಾಸ ಸುಕಾರ ತಿಯಬಾಮಿನ ಫೆನ್ನಾನ ಮೀಹು ಮಸ್ತುವೆಗೆ ಮೊಯವೆಗೆ ದುವಾಬೆ ಗೊತ್ತ ದುವಾನೆ ಮನುವಣೆಂಗೇನೆ ವಮಾ ಹುಂ ಬಿಸುಕಾರ ಫಹೆನೆಕ್ಕಮಕೆ ಮೀಹು ಮಸ್ತುವೆಗೆ ನೂನೆ ದುವಣಿ ವಲಕಿನ್ ಅದಾಬ್ ಅಲ್ಲಾಹಿ ಶದೀದ್
එහෙනෙක්කමක අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ අදාබ්ගේ ගදෆදකම ඒ දුවහුගේ බිරුවරිකම zalzalaගේ වරුගදකමුන්නේ එබෑ මිහුන් එදුවනි අද මි ආය ගෙන්නවා ෆදෙම්මි හඳාන් කොද්දෙවණි එක්කල ඉන්සානාය තිය ඉන්සානකි කාකුක කිහිනෙන් යා මිහෙක් අද අල්ලාහ් වහී කරණි යා අයුහන් nas in kuntum fi raybin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tifla thumma litablughu ashuddakum wa minkum man yutawaffa ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج آدي الله كرواني إيه ميستكون نبي تيابا ميهم تيمان الله حضرة مي أنن جه دوها ديتري مي زلزلة أن دوها ديتري كودا كوفي شكين وتيا إكما ديتري دعوتك كرياس وسننيا أميل وسنا في كورك بلاش إنا خلقناكم من تراب هم كشورون تيابا ميهم تيمان إله فديمه ماشين ويلين آدي بيمتي قالون من هم قوم فاجعلها بار الدار على من حساس لي خلقناكم من تراب مي ويلين مفديمه ثم من نطفة يفه كودا كودا فنتككم مفديمه ثم من علقة يفه كودا غاندو ليكول غوتال ليفيمه ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة يفه غاندو مسكولك غوتو ليفيمه e gandu maskolo hedi boduwegen bay faran ade bay faran e wettigen die e fahuga thumma nukhrijukum tifla e fahu dawrata furihama kurma fahuga mammage mamihage bandun tiba kuda kujjege gotuga ufan korwa thumma litablughu ashuddakum e fahuga tiba mihu madu madon gos ene baaru libi warugade furihama mihe kamugave ade mi algon men olwala hisab devunima alme handa netuni kuri huriyakama alme libunu bara warogadakama mussandikama jaha izze handa huriyakama handa netuni ade efa allah ay korani adi bodu furiyama nimunenno efa hoga umur macchak gengos anekka ekkala dawr ekko takarar korwani ena kurin dekunu kantaka handan uri kantaka unganu nechissa daskurechi murihacha handa nete umur bayem mihun gendame adi bayem mihu e kurin marugannaw ආදේ අන්න ෆෙන එම්මෙ තුත්තු ඉරුගනියාවේ ආහාරුගනියාවේ දේහාරුගනිමාවේ ජීවංගුරුගනියාවේ දග වර්මතිකන් ගොස් අරුසලිල් උම්රක් ගොස් හුරිහා එච්චෙන් හදාන්නති එම්මෙ තුත්තු හාලතවර නිකමෙති හාලත දතුරු කුරා ඉන්සානු තිබේ ආදේ මි වර මුහිම් හාලත රසූල් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ආමුක දෙකමකුන් දුවා කරවා එයි අරුසලිල් උම්රක් ගොස් හුරිහා තකෙච්චෙන් හදාන්නති එහෙම් මිහුන්න බොරේකව්වේ අමිල්ලෙන් හිද්දතිවේ හිතාම කුරංජේ හිසාබා උමුරු නුගෙන් දෙවම එකීවෙගෙන් තිමාගේ මිහුන්න දරින්න බොරේකව්වේ එමිහුන්න අබදු හුරියාක මුට්ටාලා බලාක නුතිවේ එකුදින්න බොරේකව්වේ අමිල්ල නෆ්සන් එකුදින් අලානු ලීමා එකමුගේ හිතාමකෝ එකමුගේ දෙරවේ කුදින්ගේ මච්චා බොර හිතෙන් ඔවේ ලානෙ දෙවේ අද රසූල් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් දුවා කරවා අරුසලිල් උම්ර ෆනු මුසලා කරව හැම හැම කුල්ලි මරකුම් මරු මුසලාම කොද්දෙවම කීවෙගෙන් හිඟ හුට්ටා ಫಾಫೆಗೆ ಮತಿ ಹುಟ್ಟ ಮರವಿಗೆ ಬೆಟ್ಟನಿ ಏನಗೆ ನಿಮುನ್ ನುಬೆಯಾಗತು ಗಣ್ಣನಿ ಅನೆಕ್ಕಮಕು ಕೊಡಕ ಬದಿದೆ ಏನಗೆ ಅಜಲು ಗಯಾವಾಕಂ ಇಹ್ಸಾಸ್ ಕೊರವಿ ಅಸ್ತಗ್ಫಾರ್ ಕೊರವಿ ತೌಬಾವೆವಿ ಮಾಡು ಮಾಡು ಗೊಸ್ ತಯ್ಯಾರು ಅಲ್ಲಾಹಗೆ ಹದರತ ಬದ್ದಲು ಕೊರುಂ ಏಯ್ ಎಮ್ಮೆ ಹೋವೆಗೆ ಮರು ಆದೆ ರಸೂಲ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಅವಹಾರವೆಗೆ ದಿಯೆ ಗೊತ್ತ ಹೈ ಬರಕದ್ದು ಬಲಿವೆ ಒಳು ಮಫಹುಗ ಆದೆ ರಂಗಳು ವೇದ ಹಿಂಗ ನಿಕುಮ ವಡಾಗೆ ಏಕಲೆಕ್ ಫಾನುಗೆ ಸಹಾಬಿನ ಸಲಾಂಗೋ ಅಲವ್ವ ದೆಕೆಲೆ ಮಫಹುಗ ದೆಂ ವಡಾಗೆ ನೆ ಗೊತ್ತ වඩාගෙන් අවහාර ෆුළු ආලස්කම් ෆුළු ඉතර බොඩුවේ අවහාර වෙගෙන් දිය ඉදු හොගිතෙරේක අල්මෙන මිෆදගතුක මර වෙගෙන් දාමින් ෆෙන්නාන අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා අල්මෙන් එම්මෙගේ මරකි හු මරකම්ග මින් වරකොත් දෙවාශ ආදමි නිකමෙතු ගතුක මින් ෆෙද්දෙවි ඉන්සානා එගතුක උෆෙද්දෙවු මෆහුග අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ඒනේ ඉස්සතා මතිවිරිකම බාරා ශරෆ් දෙවි හුරියා මඛලූගුන්ගේ එම්මෙ ෆහු මඛලූගේ ගතුක ලෙව්ව මෆහු එම්මෙ මතිවරි මඛලූගේ කමුග ඒන මින් වරකොත් දෙවි الله وحي كروني ولقد كرمنا بني آدم وخلقناهم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا
ade surat israga Allah wahidoni hama kashawarun timan ilahu adamge dariya mativeri korevime wa hamalnahum fil barri wal bahr adi ena eggama kanduga hingama jumaku daturu korwenogen ena medveri koddevime wa razaqnahum min at-tayyibat adi emme hewegen wa rangalu rizqun ene rizqu devime wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila adi timan ilahu ufeddevi makhluq takunge macca huriya makhluqunge macca ene mayakkama mativeri koddevime balla algun hashigandu ves bodennu ಬಾರೆ ವೆಸ್ವರ್ಗದೇನು ದೈತ್ಯಕ್ಕೆ ವೆಸ್ವರ್ಗದೇನು ನಿಯಫೈತಕ್ಕೆ ವೆಸ್ವರ್ಗದೇನು ಏಕಮಕು ಎ ಹುರಿಹಾ ಬೊಡತಿ ಬಾರುಗದ ವರುದ್ಗದ ಮಖ್ಲೂಕ್ ಗಮಚ್ಚಂಗ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಡ ಮೇವನಿ ಎ ಇಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಮತಿವೆರಿ ಕದ್ದೇವ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗ ಮೊಳಕಮಕುನ್ನು ಇನ್ಸಾನಾಗ ಬಾರುಗದ ಕಮಕಸ್ನು ಏಕಮ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಏನ ಮತಿವೆರಿ ಕೊರವ್ವ ಏನ ಬುದ್ಧಿ ದೆವ್ವ ಹುರಿಹಾ ತಕೆಚ್ಚಗೆ ಮಚ್ಚ ಬಾರು ಫೋರುಮ ಎ ಇಲಾಹು ಏನ ಲೆಬೆ ಆದಿ ಕೀ ಕೊರವ್ವಂತೋ ಮಿ ಹುರಿಹಾ ಕಮೆ ಮೆ ಅನ್ನನಿ ಆದಿ ಕೀರ್ತ ಕುರ್ಆನ್ ಗ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಮಿ ಅಂಗವನಿ mi nikametigotuga ufaddawa ene mativerikan devwa ene izzat devwa mi huriha kamaka fawga Allah wahi korwani wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun hama kashawarun timan ilahan alukan kuruma menuwi insinna jinninu haddam ade mi huriha marhala ka fawga mi huriha halata ka fawga ufaddo mafahu e huriha mativerikam dew mafahuga ufeddevi maqsad mi bayan korawani timan ilahan alukan kuruma menuwi insanunna jinnin haddam ade algun men ufeddev maqsad kimi ade misamu ibn taymiyyah rahmatullah alayhi vidalwani al ibadatu ismun likulli ma yuhibbuhu Allah wa rasuluhu algun men gina fahar maana korani alukame bunima namaz kurma rodhifma zakat dinuma dinuge mati bodati rukuntaka ata dinuge rukuntaka emme mativeri alukan kama mihama ekani nu Allah subhanahu wa ta'ala rohi wadi gannawa adi rasul sallallahu alaihi wasallam ekamakan amur korwa ekalek fana rohi wadi wada gannawa komme heo kamaki ei alukam ge terega wakam adi Allah rohi wadi gannawa gotuga Allah ge rohi libugatu mattaka masekke kura mihaka vumashe tima Allah eno ufetti adi mi ayata fahoga evra itura Allah subhanahu wa ta'ala ekan e insana ufeddevi maqsadu alukan kurun alukamuga ena hunneru alukan kuramvi gota alukan kurumuga ena kankan kuramvi goi itura saaf sharh kodde mataka surat huduge havwana ayatuga Allah wahi korani wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi 6 ayamin wa kana 'arshuhu 'ala al-ma' liyabluwakum ayyukum ahsanu amala hama kashawarun ilahu subhanahu wa ta'ala i udutaka bin haddu hoge terego fedde ilahi ade uda bima mi demedugawa huriha takich alunge meduge science unge benge kainatuga lavwafawa taketi e taktige bodumina warugedekama baharukadekama algon menge mi bima algon menge kauna mi ekecce visnu mi huriha takeccen haddu hoge tere timan Allah subhanahu wa ta'ala ufeddevime ero e ilahuge arushi wani fenuge matige ade fenaki ege matige bata fida ecce det eita algon menna fenna ecce ekamako wa kana arushuhu Allah subhanahu wa ta'ala ge arushige bodukama mativerikan den ehe mawduan algon me ramadan mahoge sewa kodko dakkar e arushi fenuge matige wani adi e mativerege ma arushi fenuge matige wa Allah subhanahu wa ta'ala mi wahi korwani insana behewtun kige liyabluwakum ayyukum ahsanu amala e ilaha ki tiyaba mi hunge terein amalu kurumuga emme hewko emme rangala amalu kurani kaakuto ballava imtihanu kurawu mattaka tiyaba mi hun ufeddevi ilahi tiyaba mi hun kura komme kame kuri hinge jalukan alukamaki Allah subhanahu wa ta'ala rohi wadi gannawa komme kameke ehme rohi wadi gannawa komme kame kura hindu ekamen emme rangala kurani kaakuto ballava imtihanu kurawa
ඒ ජසා දෙවමට්ටකේ තිය බෑ මෙහු ෆෙද්දෙවි ආදෙහෙම මගුනි අමිල නෆ්ස විස්නම් ෆෂම් කොම්මෙ කමෙ කුරා මීහා එකමෙන් ඒ කුරණි එම්මෙ රංගලත්තෝ ගෙෆාරි කුරා මීහා එම්මෙ තෙදුවරිකෝ එම්මೆ අමානාත්තරිකෝ එම්මೆ මුස්ලිමුන් නම් හේයකෝ රංගල ෆෑදා හොරිකොතන් එකන් කුරේතෝ කියවා දෙ මිහක එම්මෙ රංගලන් එකන් කුරේතෝ වෙරිකන් කුරා මිහක එකන් එම්මෙ රංගල කුරේතෝ මිස්තකුන්ගේ මච්ච හුකුම් කුරා මිහක එම්මෙ හේයගතුක එකන් කුරේතෝ ಸಾಫ್ ಕುರಾ ಮಿಹಕ ಎಮ್ಮೆ ರಂಗಳ ಸಾಫ್ ಕೊರೆತೋ ಇಮಾರಾ ಕುರಾ ಮಿಹಕ ಎಮ್ಮೆ ರಂಗಳ ಇಮಾರಾ ಕೊರೆತೋ ಅಳುಗೊಂಡು ಮೆನ್ ಕೊಮ್ಮೆ ಮೀಹಕಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ವನಿ ಏನ ಖಲ್ಕು ಕೊರವಾ ಏನ ದೌರೆ ದೆವ್ವಾ ಏನಗೆ ಗಯಾಗ ವಕಿ ಸಿಫತಕ್ಕೆ ಲವ್ವಾ ವಕಿ ಇಲ್ಮು ತಕ್ಕೆ ಏನ ಉಂಗಣ್ಣ ದೆವ್ ಅಳುಮೆ ಅಮಿಲ್ಲೆ ಕಣ್ಣು ಕೊಮ್ಮೆ ಮೀಹಕ ಫೆದಿ ದಸ್ಕೊಗೆ ಮೇವಳೆ ಅಲ್ಲಾಹು ಮಿಂಬರ ಕೊರವಿ ಗಂ ಏನೆ ಏನೆ ತಕ್ದೀರ್ ಕೊರವಿ ಗಂ ಏಯ್ ಏನೆ ಉಂಗಣ್ಣ ದೆವ್ವಾ ಹುನರ್ ದಸ್ಕೊದ್ ದೆವ್ವಾ ಏನೆ ಬಾರ್ ದೆವ್ವಾ ತನವಸ್ಕನ್ ದೆವ್ವಾ ವೆರಿಕನ್ ದೆವ್ವಾ ಮಿ ಅಲ್ಲಾಹು ಮಿಂಬರ ಕೊರವಿ ಗೈ එකන් ඒ කුරවි කොංගොත කොංකමක ඒ කොම්මෙ මීහක දෙව්වි කන්තන් එම් රංගලන් එන කුරේතෝ ආද මී අලගොන් මගේ ඉම්තිහාන කොම්මෙ මීහකු ඒනියන් අල්ලාහ් දෙව්වි කන්තන් එම් රංගල බේණු කුරේතෝ එම් රංගල එකන් කුරේතෝ හංගුඩුගේ මතිග අරශීගේ මතිග ඔඩිගෙන් වයිලා අලගොන් මෙන මී තක්දීර කුරවි ඉන්සානා එම් හේගොතුගා එකන් කුරේතෝ ආද කීර්ත කුර්ආනුගා මිකම ඉෂාරා කරවා ගින ආයත්තක වේ එන්න මෙස අලුන් බයින් ආයත්ත අලුන් මෙන් කහෆ් සූර කොම්මෙ දුවහකු කොම්මෙ හුකුර දුවහ ගාලුන් මෙන් කහෆ් සූර කියමු ආද කහෆ් සූරතුගා අල්ලාහ් සුබ්හානහු ව තාලා හම මිමේරු ගෙන්නවෆේ ඉන්නා ජඅල්නා මඅලල් අර්දි සීනතන් ලහා ලිනබ්ලුවහුම් අයියුහුම් අහ්සන අමලා බිම්මතිගා හුරිහා රියතිකන් කමා සීනත්තකා ෆුරිහම කන්තත්ත තියමා මිහුන දෙව්විමේ ಬಲ್ಲವ ದುನಿಯಾ ಮತಿ ಗಾಳುನ ದೆವ್ವಾಫ ಮತಿವೆರೆಗೆ ನಿಯಮಿತ್ತ ಗುಣ ಅದದನು ಕುರೆ ಎಹುರಿಯಾಕಮೆ ದೆವ್ವಿ ಕೊಂಕೊಂಕತ ಲಿಯಬ್ಲುವಹುಂ ಅಯ್ಯುಹುಂ ಅಹ್ಸನ ಅಮಲ ತಿಯಬೆ ಮಿಹುಂಗೆ ತೆರೆಯಿಂ ಎಮ್ಮೆ ಹೇಯಕ ಕಂಕೊರನಿ ಎಮ್ಮೆ ರಂಗಳ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಎಮ್ಮೆ ಲೋಬಿಡಿ ಗನ್ನವಾಗತಂ ಎಮ್ಮೆ ರಂಗಳ ಕಂಕೊರನಿ ಕಾಕುತೋ ಬೆಲ್ಲೆ ಮಟ್ಟಕ ತಿಮಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಿಯಬೆ ಮಿಹುಂ ಉಫೆದ್ದೆವಿ ಆದೆ ಸೂರತ್ ಮುಲ್ಕುಗ ಹಗಿಗತುಗ ವರುಗದ ಕೊಂಗೆತೋ ಅವಳ್ಮೆಂ ನಮ್ಮ ವಿಸ್ನಾ ಫಿಕುರ್ ಕೊಲ್ಲಂ كنت قلنا الله سبحانه وتعالى سورة ملك كما يحيي كرفني تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير إلهك عيبلغا هريها وريكموا تبارك الذي بيده الملك هريها وريكمي إلهك عيبلغا وإلهك هستوه وانتكما ماتيركما تبارك दुनिया मतीगा एक लत्ता लेकर अल्लाह देवी यह नमोस हुरिहा वेरिकमे हुरिहा बारे हुरिहा कुदरत इलाहुगे एप्पुलगावा इलाहुगे हुस्तोहिरवंत कमाए वहुवा अला कुल्ली शैइन कदीर इलाह की कोम्मे कमे कुर्म कुळदुमंते इलाह आदे එහෙන් එව්වස් වෙරියක රස්කලක කොම්මෙ කමෙ කුළදානෙන්න කොම්මෙ කමෙ ඉරාදා කුරවි කොම්මෙ කමෙ කුරුමුගේ බාරා කුළදානකම කුදුරයි ඔති හැම එකනි රස් කලුන්ගේ රස් කලුගේ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ බාරෆෝදර් එහෙන් වහී කරන්නේ ඉලාහුගේ හුස්තෝහිරවන්තකම මතිරිකමයි ආදේ මිකමුගා ඉබ්‍රාහිම් අලයිහිස්සලාමුගේ ෆිරාවුන් නම්රූද් ඉබ්‍රාහිම් අලයිහිස්සලාම චැලෙන්ජ් කරවි බොන්නේ කලයක වෙරිය කිකා කොයි බොන්නේ ඉබ්‍රාහිම් අලයිහිස්සලාම දා රබ්බි අල්ලදි යුහී ව යුමීත් තිමන් කලයක ෆානෝගේ වෙරි ඉලාහකි මරුවා දිරුවා ඉලාහ නමරෝද් බොන්න කීක තිම බොඩ කමෙන් ඕනේ නුගේ දිරිහුරි බොඩ දෙමිහුන් ගෙන්නනි ගනස් දෙමිහුන් කාරක බහට්ටාව එකවගේ කර කණින්ජා මරාලාව අනකව ෆොනවලා බල තිමන්න මරුවා දිරුවා ඉලාහ නුගේ එකවගේ ති මරුවා එකවගේ දී ඉබ්‍රාහිම් අලයිහිස්සලාම් දැන් රිවායත් ගේ අසොන්නු ගෙත් විස්නා වඩායනෝනේ මේ අදි මේකොතක වාහක දක්කියාගේ වාණ මිහින් නෝනේ එහෙම ඒනගේ බහුරුවෙන් එන අන්ඩර්ස්ටෑන්ඩ් වාගොත් හරි තිමන බොන්න දෙන්න ජෙන්නේ රබ්බි අල්ලදි යති බිෂම්සි මිනල් මෂ්රික් ෆති බිහා මිනල් මග්රිබ් තිමන් කලයගේ ෆානගේ වෙරි ඉලාහකි
irumatin aruvvagen hulangun ossawa ilahe timan kale ila iru aruvani irumatinne kaleya kuladaniya e iru hulangun aragen irumachan osse ko hada badash timan kale fanu iru ilahe irumatin arwa hulangun ossan kale kuladaniya kan ko badash yar kuriga jawab dinita timanna maruwa diruwame ilmar vidal wani evagutuga ena visniye irumatin aruvvagen hulangun ossani timanne buna kale fanu verila kuladani ekan ko badash ekamako ena balaliye e jalsa ga tibi mihunge moonutaka balaalire ene fenone ene vor ma gina duwas mihun ma umurun duwas mihun eta tibitan ena duniyen aro isetat mihun tibita ena visniye timanna ehem bonefia bonana bala mikadego dogo hadani ei ene vor ma kuriyen duniyen a mihun naves fenoni irumatin aragen hulanga ossetan ehme mihun bonane hisabun qur'an ga allah kare fabuhita alladhi kafar hisabun ena e kafar kambi macca ena ke bas huttone den ena ke jadalen ekota kanu kuno ena oti kafarun ekani kommehen ena hujjat dakyagen ibrahim gifana ki batil mihek sabitan nokoddo ena kafir adami wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala ade efahuga me wahi korawani alladhi khalaqa al-maut wal hayat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala e ilahaki mervuma dirvum fedde ilahe komme kame kurma kulodumanta ilahe adi khassakum mervuma dirvum adi namrud challenge kurinamos dirvumaki baru gedashwa kamennu allah subhanahu wa taala fiwa en evs faratage kulodana kamen nuwe furanen aluwa gendew hame kane ilah subhanahu wa taala ge haggen ilah subhanahu wa taala libigen bare furana eluvuma gendew adi allah wahi korani alladhi khalaqa al-mauta wal hayat ilahaki dirvuma mervun levi ilahe ki korva liyabluwakum ayyukum ahsanu amala tiba mihunge terein amal kurumuga emme heokan amal kurani kaakuto ballawa imtihan korappas komme mihaku emiha kora amaluga emme rangala allah emme rohiwadi gannawa gota ekan korani kaakuto bellewum ufeddeviya tiyame ehme rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadith korawani inna allah yuhibbul abda idha amila amalan an yutqinahu allah subhanahu wa taala lobiyati odigannawe alaku kame kurayero ekamen emme perfect ko emme furihema ko kurma kurin algonde ishara kuri maswariyaku mahaddaro doshiyalanama doshives emme rangalangelum mihar den fennu leakanne fenla miha fenlaro emme furihema eka kurma enguka miha emme rangalan enguka bay mihun wara farwa kudo ko kanne kureta no eki mihun allah ufeddevi eki masakkata eki amala ene ilmu devvi ene baru devvi ene hunar devvi ekamaku ene devvi kantan ena kurani emme rangalatto ballawa imtihan korawashe tiebe hum fiddevi ade mi algon men komme mi hako visnamvi algon men ge hayatuga maqsadu algon men kan koram vi goy allah subhanahu wa taala ga hadratuga emme matwerege mani emme hew alaki ilah subhanahu wa taala emme taqwa ala ilahu emme ruhi wodi gannawa takanta kora ala ilahu ge enge wontakan emme furi motga ijabada mi barakat ramadan hoge hew duwasta ilahu emme ruhi wadi gannawa gotuga hedako ilahu emme ruhi wadi gannawa amal ko ilahu hadrata ruhi wadi gannawa got alunge gotuga rujave sorgege matveri ni'matal libi ma rasul sallallahu alaihi wasallam sorgega baane bay kamuga algun min emmena ekam hiyo tawfiq bari subhanakallah wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh